Dalam orasinya pada rapat umum kampanye terbuka pemilu 2019, Capres 01 Joko Widodo berjanji akan memberikan perhatian dengan melakukan banyak pembangunan infrastruktur, termasuk jalan tol Banjarbaru Batulicin wan angkutan umum kereta api. Dalam orasinya pada rapat umum kampanye terbuka pemilu 2019 di lapangan 17 Mei, Jalan Japri Jamjam, Banjarmasin Tengah, hari Rabu 27 Maret 2019, Capres 01 Joko Widodo menjanjikan empat poin penting nang akan dilakukannya untuk meningkatkan kesejahteraan rakyat, termasuk warga di Kalimantan Selatan. Khusus di Kalimantan Selatan, Jokowi berjanji akan memberikan perhatian dengan melakukan banyak pembangunan infrastruktur, termasuk jalan tol Banjarbaru Batulicin wan angkutan umum kereta api. Kalimantan Selatan yang saya hormati, yang saya banggakan, yang saya cintai. Apa habar pian-pian sabarataan? Baik. Alhamdulillah. Sore hari ini saya sangat senang sekali. Untuk itu acung satu jari. Untuk itu acung satu jempol. Saya sangat senang sekali sore hari ini di tengah-tengah masyarakat Banjar yang bungas-bungas. Benar ya, bungas-bungas. Kereta api Trans Kalimantan, benar. Benar. Yang kedua, juga pengen jalan baru antara Banjarbaru dan Batulicin, benar? Benar. Ya. Secepatnya kita akan lakukan cek lapangan dan segera kalau memang visible akan segera kita kerjakan. Insya Allah. Di kampanye ini, Jokowi jua mengingatkan warga untuk kada percaya dengan berbagai berita-berita hoax nang ingin menjatuhkan dirinya. Jokowi mengajak pendukungnya untuk meluruskan serangan pihak-pihak nang kada bertanggung jawab tersebut. Sekarang ini banyak di media sosial, banyak juga yang sudah dari pintu ke pintu. Banyak hoax, banyak kabar fitnah, kabar bohong. Misalnya, nanti kalau Jokowi, Kiai Haji Ma'ruf Amin menang, akan dilarang yang namanya azan. Ini banyak mulai dari rumah ke rumah dan mulai di medsos. Hati-hati, jangan terkena fitnah-fitnah seperti ini, kabar-kabar seperti ini. Kalau mendengar tetangganya ada yang terkena fitnah seperti itu, tolong diluruskan, tolong dibetulkan, tolong dibenarkan. Supaya lurus menjadi benar. Betul? Jokowi pun jua memperkenalkan Kartu Indonesia Pintar Kuliah. Kartu ini untuk lulusan SMK wan SMA nang mau kuliah. Selain itu, Jokowi jua memperkenalkan Kartu Prakerja bagi lulusan SMK nang akan mendapat insentif selawas mengikuti program bantuan sebelum mendapat kerja. Terakhir, kepada para pendukungnya wan seluruh warga Indonesia, Jokowi menghimbau untuk datang ke TPS pada 17 April 2019 mendatang dengan baju putih wan mencoblos nang pakai baju putih. Jangan lupa nanti pakai baju putih. Ya, pakai baju putih karena yang mau dicoblos itu bajunya putih. Mana gambarnya? Nah, itu. Nah, karena yang mau dicoblos bajunya putih. Jadi kita berangkatnya pakai baju putih. Karena putih adalah kita. Kita adalah putih. Kehadiran Jokowi di kampanye terbuka didampingi istrinya Iriana Joko Widodo, Ketua Tim Kampanye Nasional Erick Thohir, wan sejumlah ketua umum partai pengusung wan pendukung.